Bon tardi, bon nochi, bon nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad. Tur cos ta cla pa nos bay haña encuentro awe entre equipo di Real Rincon y tambe equipo di Uruguay. Real Rincon ka gana su prome partido caba rumbo pa bay Caya 4 y aya banda nan bo tin Uruguay ku awe tin ku bin buska nan viktoria. Nos ta Bos di Boneiru, 94.7. Bo ke tende kon ambiente ta nos puntra Hey Lacy Pauletta kon ta ku e preparashonnan? Bon, bon nochi. Nos ta preparando bon, dus nos a bin pa gana awe. Boso ta bai ku tres? Sigur sigur, sigur sigur. Asina ei. Nos ke manda un saludo pa tur hendenan den Amuana ya tambe ku ta skuchando. Contento famianan di Papu Marta sinta claba tras di television trempan asina aki pa nan bai si mira Rea Rincon move of nan ta bai mira Papu Marta move. Papu con cos ta? Bon bon. Nos dey. Ok. Preparando e dos teamnan ta preparando pa subiendo tereno. Pa djis ki rato boso bai haña e narracion tambe cu ta sona te den bosnan curason. Nos check cu Irek tambe. Irek tur cos ta ok? Ah, completo, completo, completo. Aha, Irek ta bo ta tende bos di e hungadornan di Real Rincon. Nos wak konta ku esunnan di eh eh ta Gunter Serous aki. Gunter Serous Junior, un saludo. Konta, konta ke preparashonnan. Nos ta ei, nos ta ei kompleto, kla pa e bataya. Ke nos ta spera awe? Ya, mi por bisa no. Ora 90 minuut kaba mi esta wak. Kompleto. Ok, ekipo di Uruguay tambe ta kla pa subi tereno. E arbitronan yama e hungadornan Kaba riba tereno, djis ki ratu nos haña prome 45 minuut asina. Awe awe wega kuminsá un tiki lat dor ku tabata wardando riba un árbitro. Ta kos ku ta kos ku por pasa, bo si Boneiru tambe ta ta un tiki lat ke men kos ta manera algu bo si Boneiru tambe ta lat ta manera un kombenio tabata tin ei. Asina ei. Un danki na Patrick Mariana ku a komprondé nos situashon i el a duna nos e oportunidat di por a warda en espera pa nos por a ranka sali awe. Saludo pa tur nos televidentesnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di Facebook, YouTube, Kanal 74 di Telbo, Saifi Kanal 6 tambe. Rápidamente nos ta bai pasa riba e alineashon di e dos ekiponan. Uruguay enfrentando Real Rincon, Real Rincon enfrentando Uruguay. Un saludo pa Luti Valentin. Luti, presidente incansabel di Federacion di Futbol Bonoriano. Esun cu tin un team grandi su tras para cu ta duna e sosten. Luti Valentin. Keda pendiente pasobra mañana nos tin Luti Valentin den programa. Ke men di cuminsa harma bo preguntanan riba papel pasobra e gay aki tin lomba pa contesta, tin orea, tin boca, tin tur cos pa contesta tur pregunta. Luti bo ta ahí si? Luti ta ahí. Awe ekipo di Uruguay ta bai sali awe den gol ku Roderick Royer. Nan tin Cesar Altamirano, Ruwensley Fidanki, Jernet Clara, Hunter Serraus, Jerven Clara, Luigi Christian, Nino de Leeuw, Pedro Rodriguez, Juan Mendoza y Miguel Angel Valenzuela. Miki! Suplentenan pa Uruguay ta Kendrick Balouchi, Pedro Dori, Juwendrick Balouchi, Raymond Nicolaas, Gregorio Abrahams, Guy van der Vaart y tambe Reynold Wilsu. Esey ta e suplentenan di Uruguay. Y riba nan head coach ta Randall Bernabela, asisti pa Ryan Marta y team manager ta Emery Marta. Y otro un banda nos tin Real Rincon awe ta sali cu Jonas Lafeber den gol, Leomar Yanga, Robert Frans, Jemrick Santiago, Angenor Beaumont, Nathan van Arneman, Levi Ridian, Lacey Pauletta, Fabio Hirek, Essel Marta y Arton Cicilia. Suplentenan pa ekipo di Real Rincon ta Juliano Clarenda, Davion Mercera, Guthrie Celestijn, Juliandrick Clarenda, Rutger Todey, Jairo Clarenda. i Richison Frans. Esei ta e suplentenan pa Real Rincon. Real Rincon ta sali manda nort, Uruguay ta bai sali manda direkshon sùit. I tur kos ta kla, árbitro prinsipal ku ta bai dirigí e partido aki ta ta Ash. Ash Ramirez ta bai dirigi e partido y n'e momentonan aki pitazo y e bala cuminsa lora aki den stadion Antonio Trinidad y tur cos ta cla pa bo e narracion cu ta sona te den bo curason tambe. Nos ke bisa head coach pa ekipo di Real Rincon ta Igmar Gijsbertha, Jairio Jairo Oliana ta e asistent, Gregorio Winklar ta e keeper trainer y Team manager ta Igmar Gijsbertha mes y e masajista ta Kevin Beaumont. Bala cuminsa lora aki den Stadion Antonio Trinidad, sinta duro pasobra e wega ta bay bira interesante awe nochi tambe. E bala nos mira un pitazo di arbitro Ash Martinez ku ta fluit e wega awe. Tiro liber na favor di ekipo di Uruguay. Den e teritorio defende pa ekipo di Uruguay. Fidanki ta tras e bala pa ekipo di Uruguay. E publico tambe ta bon bishita awe tambe. Nan a yega trempan, pase largo den teritorio di Real Rincon. Uruguay ta poniendo e bala abou, nan ta buscando un atake mei mei tereno. Aki nan nos tin hungador Pedro ta un moketa den kara, un tiro di distancia ta bini. Saque di gol na favor di Real Rincon ora ku nan ta atendiendo ku Pedro. Pedro ta bek riba pia, tur kos ta ok ku Pedro. E tiro hoy tabata ta di Jornet Clara. Ta pasa alto riba e gol. Bala ta den e parti defensivo di Real Rincon cerca Robert Frans ku ta buscando Yanga. Riba e banda drechi, Yanga. Leomar Yanga tocando dilanti, buscando Arton, pero Arton ta saki bala na banda. Hm? Back den tereno. Brincando ke bala kinan. E bala ta kai cerca Miki. Miki, eh, bon pa Pedro Rodriguez, mei mei tereno, buscando e hungador, pero kita kinan pa Papu Marta ku ta toka mesora pa tras pa Robert Frans. Frans, tardando un poko, e ta filtra bala mei mei tereno pa Leisi Pauletta, mesora e ta entreg'é kinan pa Papu. Papu su pase ta kai serka e muchanan di Uruguay, pero nan ta bring'é, Uruguay ta keda ku e bala den nan poder, hungando e bala mei mei tereno, Miki, mas dilanti, e ta buscando un dje. E hungador ku ta bai den avanse atakando esaki ta Nino, nan ta tumba Nino. Pero no tin nada, sake di gol. Van Arneman, Arneman entregando e bala pa Levy, Levy su pase bon filtra, hincando e bala bunita den bandera, bandera bay laira, case casta den bon traha di parti di defensa di ekipo di Uruguay. Ora cu ta Lazy Pauletta tabata den posicion adelanta. Nos ta hungando tres minuut cu e partido empata na cero. Tras e bala ta e portero Royer di Uruguay. E ta toca e bala bien riba e banda drechi pa Altamirano. Altamirano ta avansa un poco buscando e bala dilanti. Einan nos tin e hungador Clara ke bala. Bek den tereno e bala. Dominá pa Noni Beaumont. E ta entreg'é na Papu Marta. Kòrtiku. E ta pèrdè bala akinan ku Miki. Miki entregand'e na Seraus. Seraus ta kap buta e bala riba su pia drechi. E ta lag'el pa Pedro ku ta bai ku un pase largu dilanti ponendo Clara na karera pero e portero Jonas tin tei na tempu pa tin e bala den su gobi. Sero pa Real, sero pa Uruguay. Uruguay buscando nan prome tres punto aki den buelta di seis. Bala domina pa Santiago. Santiago. Filtrando e bala, kita pa Pedro, ta Lope poniele pa Serrao, se portero ta sali un bia mas, e portero, e bala ta pica, tin pitazo, tiro liber na favor dje portero. Tiro liber na favor de portero di Real Rincon. Leo Yanga. Entregando e bala meimei. Bala ta resulta. Cerca Robert Frans, cambiando riba e banda drechi. Pa Santiago, butando e bala abou. Hisando e cara, ta mirando. E pase ta bin meimei terreno den circulo central domina pa Miki di Uruguay cu ta saliendo den atake. Valenzuela ta kita bay, tin espacio, tin cu laga e bala bay. Bunita bunca den buraco, e jugador ta gana e bala. Tocando back pa Miki, atacando ekipo di Uruguay. Miki! E bala ta sali, e bala ta sali, e bala ta sali na favor di ekipo di na favor di ekipo di Real Rincon. Papu Marta poniendo bala boita, dale den curpa di Clara. Rechazo ta bin di Santiago, bala ta bon ciega cerca Miki cu ta kop. Domina pa Fabio Irek. Irek hisando cara wak cambiando bon pa Arton Cecilia riba e banda robes. Arton tin suficiente espacio pa avansa. E ta hisa cara wak ta bay cruza. E ta cruza den area grandi. Rechazo swing den bashi. Oportunidad. E portero ta saca. Bandera bay laira di Angela. Indicando cu Fabio Irek tabata den posicion adelanta. Ora cu Luigi capitan ta swing un bala den bashi cu por poco consigue gol. Bala back. Cerca Serraus, ta tokele ku Clara, corriendo Clara, drentando Robert, Robert ta rechazá, domina pa Serraus, Serraus ta lope dilanti, e bandera bai laira, e kas, e kas ta bon traha ora ku esaki ta e hungador ku ta Nino ku tabata den posishon adelantá. Saliendo Leo, Yanga que bala que pase largo riba banda derecha, aquí nan atañando Arneman. Arneman, por banda na sali for di Mendoza. Eta purba na bailaga Mendoza. Eta sigui bai e cruce ta bini rechazo di Luigi, tiro di esquina. Tiro di esquina, to emocionan ta alto. Emocionan ta alto. Un saludo ta bai pa Ryan Marta awe ku ta funciona como coach di Uruguay despues di un tremendo vacacion. Bon mereci. E cruce, cabezazo. Tiro na banda! Di Arton Cecilia tiro ita. Ah. Bala ta resulta cerca Mendoza riba banda tocando dilanti. Domina pa Clara. Clara, mei mei terreno ta Miki. Miki ta wise bala canando, drentando un tiki riba banda robesa ta toca dilanti cu Serraus Cortico kita kinan pa Yanga. Miki ta bolbe gana e bala pa Uruguay, ta kita bailaga Marta, hincando e bala den buraco pa Serraus coriendo y nana ta Leo Yanga, nan ta tene otro arbitro eh, carrera di caballo aki amo. Serraus a bula riba loma di Leo, ma manera ta caballo ta core. Avanzando Real Rincon pa medio di Marta cu pase dilanti kita aki nan pa Fidanki ta cae keda cerca Arton Arton ta bien na linea coriendo subiendo y nan atacando equipo di Real Rincon e cruce mucho largo cambia buscando Van Andeman pa core llegando teniendo e bala den terreno su toque mas pa atras ta pa Santiago Santiago ta cruza no ta tira Sin direccion, saque di gol na favor di equipo di Uruguay. Nos tongando ya caba 8 minuut, casi llega 9 minuut. Nos tongando que partido empata na cero. Saque di gol pa equipo di Uruguay. Vamos manda un saludo pa Edsel Mercera, clava atrás di televisión. A menos que manda saludo pa nos brother, pero no se menciona su nombre, pa perre cabrito. Bala cambiar y banda bonita, dominar con pecho, bandera bailaira. E case está bom traha. Nos no ta menciona amigo ki su nomber, pasobra si no e ta perde tur su cabritonan na cunucu. No hinka bo kupa den chokompel. Edsel Mercera, kompleto. Edsel, Edsel ta forma parti di e Dream Team di Uruguay den pasado. Edsel Mercera, de Dream Team, úniko Dream Team ku ta tin na Boneiru. Hopi bin despues, pero no hasi nada. E Dream Team di Uruguay e antes tempo di Edsel Mercera nan ki si ta pone nan tembla kai festulo. Atacando equipo di Uruguay. E bala cambia den área grande cruce. Ta bon sali na e linea final de bira saque di gol na favor di Uruguay. Santiago, ku su pase. E bala ta resulta Findanki ta rechasá. Findanki mes ta buska modo na koa, pero e bala ta bons. Ora ku Luigi ta pasa kita, e kapitan den sirkulo sentral ta pone e bala abou. E ta biele buskando Clara, pero Marta ta pasa kita. E bala ta dal den man di e hungador Luigi, pero arbitro no ta pita. Tocando kinan pa Pedro Rodriguez, cambiando riba banda drechi, buscando Serraus den es. Bandera bolbe bai laire aki. E cas e cas ta bon traha ora cu Serraus ta den posicion adelanta. Esai ta Hunter Serraus Junior. Leo Marta, Leo Yanga pa Santiago. Santiago bek pa Leo, hallando Robert Frans den su banda. Robert Frans tocando mas dilanti. Riba banda robes pa Noni. Mei mei den círculo central, Fabio Irek. E ta cambia riba banda derecha. Bon pase pa Van Anderman. Dominando cu pecho di área grandi. E ta purba na baila cu jugador Mendoza. Ta lastre pa atras. Domina aki na e tiro di Lazy. Gol! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala! E bala ta den gol! Na di 12 minuut. Lazy Pauleta ta fusila Roderick Royer. Pasina manda Real Rincon ariba 1-0. E gol aki, e gol aki, e gol aki ta di Multipost Toshiba. Un saludo pa Carl Domacassé. E main sponsor pa loke ta trata nos transmision, Carl Domacassé di Multipost Toshiba. 1 pa Real, 0 pa Uruguay, gol di Lazy Pauleta. Bala ta sigui drai riba yerba artificial. Domina akinan pa Varano man. Mei mei. E tocando cu Lazy Pauleta. Perdiendo e bala cu Robert. Domina akinan pa Nino. Nino ta purba bai den atake. Nan ta tumbele. Arbitro ta bisa no tin nada. Pasobra e bala keda cerca e hungadornan Clara di Uruguay. E ta biele cu su otro ruman Clara. Clara pa Clara. E pase hinca den buraco pero un hungador di Uruguay no ta core. Bala ta resulta cerca e portero di Real Rincon ora cu tin un hungador di Uruguay na den na suela cu ta Nino. Nino de Leeuw. E ta bek riba pia. Ding. E partido ta continua. Real Rincon dilanti 1-0. Robert Frans ke bala den su poder. Santiago. Pase largo dilanti buscando Arton, dominando cu pecho, bon de área, grande oportunidad, tiro, e bola, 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 e bola! E bola ta den gol! Real Rincon ta bai ariba 2-0 riba ekipo di Uruguay cu gol di Arton Sicilia que cai na di. E gol a kai na di 15 minuut di e prome tempo. Arton Cecilia te gol aki tambe ta di multiposto Shiba. 14 minuut e gol ta, el a wòrdu anotá pa Arton. Un sake di banda ku ta na fabor di ekipo di Uruguay ku ta tras 2-0 na e momentonan aki. E sake di banda bai kobrá. No, na ponele pa Real Rincon. E loja sigui kana nos tin 15 minuut hungando e prome tempo. Ora ku Robo Frans cambiando e bala buscando Noni riba e banda robes. E bala ta resulta cerca Fabio Irek. Un dos tocando cu Arton saliendo Noni na carrera riba e banda robes atacando Real Rincon bia mas. Espacio ta bini área Arton ta laga e bala sigui core ta cay pa Arneman. E oportunidad di gol. E bala! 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 E bala ta den gol! Un Real Rincon un bia mas na di na di 16 minuut. Real ta bai ariba 3-0 riba ekipo di Uruguay. E gol aki tambe ta di multi, multi posto Shiba. Un saludo pa Karel Domacassé. Gol aki ta di e hungador Arneman. Van Arneman ta score e gol di 16 minuut pa ekipo di Real Rincon. No, pasa que equipo di Real Rincon será wa wega di Paris Saint-Germain na William. E bala ta mei mei den cerca medio campo. Altamirano, mas dilante ta ya Serauzo, ta entreg'é na Pedro Rodriguez, cambiando pa Miki. Miki entregando na Mendoza. Mendoza ta ya Luigi den su banda, e capitan, ultimo homber, tocando cu Fidanki. Fidanki ta domina, e ta kita bay riba e banda drechi. Eynan e ta ya hungador Altamirano cu ta saliendo, biniendo mei mei tereno pa Miki. Miki Valenzuela entregando na Gunter Serraus cu ta bay cu un pase largo, domina bon cu pecho di parti di Santiago. E ta lag'el pa Yanga. Yanga ta toca cu Jonas. Jonas, e portero, tin e bala cu control. E ta entreg'el na Santiago. Santiago ta cambi'é, hañando Robert Frans. Awor e muchanan di Real Rincon ta tocando di links y rechts, dilanti y patras den nan mes territorio. Robert Frans ke bala ketu bai den su poder. E ta entrega e bala awor na Leo Yanga. Comodamente Real Rincon gana. Santiago tin e bala. E ta entreg'el na Arneman. Van Arneman meimei. Mas patras pa Robert. Robert hañando Papu Marta. Papu, saludo pa esnan di Ambuana City. E pase largo pa Arton Cecilia. Oportunidad den area grandi un bia mas. E pase cruza ta bini na man dje portero Royer. E bala domina pa Miki. Miki ta keda ku e bala. Despues di sali for di Papu Marte. Pase largo dilanti poniendo Serrous den kareda muchu largo koriendo Leo. Koriendo Serrous. E ta push'é. Serrous ketu bai ku e bala. Hunter Serrous tin ku laga e bala bai. E tin ku laga e bala bai. E ta tarda un poko. E ta dale den kurpa di Leo. E ta resulta serka e hungador Robert ku ta kòp. Dominá. Di kabes. Den muchanan ta tokando presaki na na Real Rincon. Bala meimei tereno serka Leisi Poleta. Pa Papu Marta. Avansando ekipo di Real Rincon. E ta kap bira bai riba e banda link. Entregando na Irek. Irek ta avansá. Drentando teritorio di Uruguay ke pasa dilanti ki taki na bon pa e hungador Fidanki. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon. E temperatura ta subiendo. Saludo pa Clarinda. Mihó mi menshoná su nòmber, Juliano Clarenda, pasobra tin hopi Clarenda den Real Rincon. Awor ki no mester ta mas di binti minuut na ei ta bai, o no? 19 minuut nos tin. 19 minuut, 3-0, Real Rincon dilanti. Esaki ta bos di Bonaire ku e narashon ku ta zona te den bo kurason. E pase den tereno un bia mas. Rechaso ta bini, dominá pa Nino. Nino de Leeuw ta bai den atake. Nino ta sigui avansa riba e banda drechi pa ekipo di Uruguay. Nino, Nino ketu bai ku e bala, en tin kompañé ta buskando kompañé ta entregando e bala awor, pero den man dje portero Jonas. E pase cambia. Santiago ta domina riba e banda drechi. Meimei tereno, no, esei ta Van Anneman ta entrega e bala na Marta. Papu Marta ta bai ke pase largu dilanti pa Fabio Hirek riba e banda robes. Hirek ta domina i ta bai krusa. E krusa ta bini. Domina pa e hungador ku ta Luigi Crestian. Poniendo e bala abou aki nan ta Clara. Clara ta entrega e bala bon pa Miki den circulo central. Uruguay buscando pa corta ventaha cu Serraus. Serraus ta bay di atake ta den area grandi. E ta den area grandi e ta ale bala pa tras bon pa Clara. Clara ta kita bay laga lea tiro den man dje portero. Nino pa Fabio Hirek. Hirek tocando mas patras pa e hungador cu ta Robert Frans. Cambiando e bala riba e banda drechi pa e hungador Santiago. Santiago ta cruza drenta terreno di Uruguay. Ta pase ta bon pa Leisi Pauleta. Drentando na Luigi ta bay laga Luigi. E ta bay laga Luigi. E bala ta sali na linea final. Saque di gol. Saque di gol. Pa Uruguay ku ta perdi 3 pa nada. Entra se Olosha sigui gana. 21 minuut nos tongando. Un saludo pa Edsel Mercera. Wet na Edsel Mercera ta sinta tras e pantaya grandi. E ta mira wak kua di e teamnan ki ta Dream Team. So ayer e ta papia di Dream Team. E di úniko Dream Team ku ta tin na Boneiru ta esun di Uruguay di dékada 80. Ora el a papia koi, Robo Frans a tembla riba stul e riba basha bou. Mi ke men di no hay Robo Frans den Real Rincon. Un Robo Frans ku na Aruba na ta tin un DT a pone riba avion mand'é Boneiru bè pa motibu wayabá wayabá. Wala kambia riba e banda robes Nino dilanti pa Arton. Arton mas dilanti pa Leisi un dos kita akinan. Pa e hungador Luigi, Crestian ta buta e bal abou, entregando na Miki. Miki ta bia riba liña pa Altamirano. Altamirano buscando e pase, no ta pasea, awor si e ta pasea dilanti e ta dale den curpa di Iri cu ta keda cu e bala. Awor ta Marta. Marta ta kap lora meimei dos hungador e ta bai laga nan, mandando nan bai cumba pan sin sen cerca Iri cu e pase ta bini bon parton, drentando den area, drentando den area, pase ta muchu, e ta bai lag'e, e ta bai lag'e, e ta bai lag'e, e ta bai lag'e. E ta bai lag'é, no tin nada. M'a bisa bo, kisas por ta tin un miyon ku Real durante kampionato. No ta tin dos miyon ku Real si. Atakando! Atakando! E bala ta resultá serka defensa di Real Rincon. Dominá riba e banda drechi Santiago saliendo un pase bon filtrá pa Leisi. Leisi perdiendo e bala ku Luigi. Mendoza pa Pedro Rodriguez. Pedro mas dilanti pa Nino. Nino ta bai laga Marta. E ta kambia bala pero kita akinan pa Nino. Buskando e bala ta Leo ta kòp e bala. E portero ta sali. Portero tin e bala. Jonas tin e bala den su poder e ta tok'el e mesora pa e hungador ku ta Santiago. Meimei pa Marta. Bek pa Santiago den parti defensivo ekipo di Real Rincon ta tocando, cambiando riba e banda robes cerca Nino. Nino mei mei e ta haña e hungador Levy. Levy ta entreg'el na Yanga. Leomar Yanga entregando na Santiago riba e banda drecha ta wanta un rato pasobra Uruguay no ta pone presion. Leo entregando na Levy. Levy lastrando e bala bunita pa Hirek. Hirek mas patras. Nino ta haña e bala. Bek pa Hirek. Hirek, isando kara wak. E pase largu ta bini, muchu largu te den man dje portero Royer. Ekipo di Real Rincon ta tokando. Nos a bisa bo, kisas por ta tin un tim ku tabata miyon ku Real durante e kampionato. Pero no tin dos ku ta miyon ku Real. E bala ta serka Santiago. Santiago tokando pa Leisi. E architekto Leisi Pauleta entregando e bala muchu largu pa Arton. E bala ta resulta den man dje portero. Royer ta bai per. E ta per e bala. Pa Yanga. Yanga ta kop. Domina pa Clara. Clara ta lope dilanti pa Levy. Oportunidad pa Uruguay. Pero Robo Frans ta yega na tempo. Robo ta saka e bala riba e banda drechi buscando Van Arneman. Dominando cu pecho ta buta e bala abou. E ta sigui cana. E bala ta keda cu e bala. E ta entreg'el pa tras na Robo Frans. Frans. Robert. Robert cambiando e bala. E taña Leo. Leo den e parti sentral, kambiando riba e banda robes, e taña Noni. Noni ta kap warda buskando kompañé ta haña Papu Marta. Papu ta pèrdè bala kinan ku Pedro Rodriguez. Atakando ekipo di Uruguay un bia mas pero e pase di Pedro ta resulta serka Santiago riba e banda drechi di Real Rincon ku ta bai ke pase largu pa Leisi koriendo Leisi Leisi pero Luigi ta yega na tempu pa kita e peliger. Domina pa Mendoza. Mei mei pa Miki. Miki ta avansa pa Uruguay. E ta pone dilanti pa Serous. Serous ta purba na domina pero kita kinan pa Papu Marta. Entregando na Levi. Levi mei mei tereno e ta haña Artona. Ta basha Artona bou arbitro ta pita tiro liber na fabor dje ekipo di Real Rincon. Esta bunita wega nos ta nara awe. Boso ta gos'e asi no? Un saludo pa Gino. Un saludo pa e otro juffrouw tambe. Kon ta su nomber? Dami, Dami. Saludo pa Dami. Un saludo tambe pa e coach di nos seleccion tambe. Un di e coachnan di nos seleccion nacional. Randall. Randall Bernabela. Mendoza. Riba banda robes tocando cu Clara. Clara ta kita bai laga Santiago. Tin cu laga e bala bai. Ta core cune. Rechazo ta bini Papu. Te den man dje portero Royer. Mientras reloj a sigui cana tic tac tic tac tic tac. 26 minuut nos tongando cu Real dilanti 3 pa nada. Aki den prome tempo, cabesazo di Serous ta bounce yega cerca Yanga. Yanga ta remente mande mas dilanti, domina pa Mendoza. Atacando Uruguay, buscando Nino. Nino de Leeuw, su pase, su pase ta bay laga Clara, coriendo Nino. Esaki no, esaki ta Noni. Esaki ta Noni di Real Rincon mas dilanti pa Irek. Nan ta tocando riba e banda robes den nan mes territorio hañando Arton cu ta laga e bala sigui core pa Lacey Pauletta cu ta butele pa Irek. Irek ta cab bira bini, e ta buscando un compañero, ta bay patras pa Marta. Marta cu espacio bek pa Irek. Riba e banda robes e tin cu laga e bala bay. E ta hañando e hungador Lacey Pauletta. Pauletta ta bay mas patras pa Noni. Noni entregando na Robo Frans. Esta bon Real Rincon tocando di links rechts dilanti patras anto Uruguay no por haci nada. E ora ke bala ta resulta cerca Santiago. Santiago ta kita bay laga Clara. Clara, Clara, Clara pa Lacey Pauletta cu ta lope ta dale den man di Mickey arbitro no ta pita e bala ta resulta cerca e portero Royer. E pase di Miki ta resulta cerca Serraus. Serraus ta pone bala abou. E ta isrando, buscando Nino, De Leeuw. De Leeuw ke bala. De Leeuw meimei dos un dos ta perde bala ku Papu Marta. Atacando Real Rincon un bia mas. Papu Marta ta laga e bala sigui bai riba e banda robes. Coriendo y nan te hungador Arton ku no por controla e bala. E bala ta sali na banda na fabor di Uruguay. Mesora e bala bek den tereno cerca e hungador Miki Valenzuela. Tocando patras. E ta hañando compañé, pase ta biniendo meimei pa Pedro Rodriguez den circulo central, Pedro cu espacio, Pedro cambiando riba e banda drechi pero su pase ta resulta cerca Santiago cu ta toca cu Jonas e portero di Real Rincon cu e bala den su poder. Nan tin Real Rincon tin e wega completamente domina riba e ekipo di Uruguay. Ora cu e bala ta resulta cerca Noni Beaumont cu ta dale largo dilanti pero Altamirano ta pasa kita, domina bek pa Noni. Noni treciendo tranquilidad tocando mas patras. Robert Frans e ta haña Papu Marta den parti medio campo cu ta cambia riba e banda drechi pa Santiago. Santiago ta domina cu tranquilidad. E ta isando cara buscando un compañero. E ta warda un rato mas. E ta bay pa Leo Yanga den parti defensivo. Leo ta buscando Robert Frans. Frans ta domina cu e bala. E tin tur espacio. E ta cana poco poco. Awor e ta bay cu e pase largo buscando Fabio Hirek riba e banda robes. Atacando ekipo di Real Rincon un bia mas. Fabio ta trece trankilidad. Fabio ke bala den su poder. E tin ku laga e bala bai. E ta buskando un kompañé. E ta bai haña Papu Marta. Papu e pasa kita aki na bon pa Miki di Uruguay pero no ni tei pa trece salvacion. Mesora Papu ta rechasa. E peliger tei. No, no tin peliger kinan. Ora ku Arton e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bandera bai laira. E hungador su pia ta riba liña, e ta bira sake di banda na fabor di Uruguay. Oloshi a sigui kana tik tak tik tak tik tak. 29 minuut nos tungando. Real tin 3. Uruguay tin 0. Papu Marta dominando ku pecho, butando e bala abou. Entregando e mas patras pa su kompañé, último homber, Robert Frans. E ta laga Jonas tambe mishi ku e bala. Jonas ta entreg'é na Yanga. Yanga ta klarisié. Yanga ta sigui avansa. Den su banda tin Santiago ku tambe ta karisia e bala. Santiago ta sigui avansa. E ta dal e dilanti, pero kita pa Mendoza. Bala ku ta sali na banda na fabor di Real Rincon. Un saludo pa Buchi Franson. Yanga den e parti defensivo. Entregando e bala awor na su ultimo homber ku ta Robert Frans, e kapitan di Real Rincon. Filtrando e bala dilanti. Bon pa Irek. Irek. Irek e bala ke tu bai, e ta kita bai. E ta kita bai. Ora ku e hungador ta Luigi ta gana e bala, e ta tok'el e dilanti pa Clara. Awor e ritmo ta pa Uruguay ku ta kambia bala dilanti pa Serous. Serous ta bai di atake pero Leo ta ei. Serous di atake, Serous ta dal e portero ta sa hasi salbashon. E bala di kap bunita pa Santiago. Santiago ta laga e bala bai pa Lazy. Lazy, kòrtiku, arbitro ta pita mientras ku Serous ta keda lekshoná. Estoy dale un poco agua aquí. Nos wak nos hay un poco agua para fresquear garganta. Mientras tanto atender que un jugador se rouse. Danki ne muchanan di Uruguay ku nos por a freska nos garganta. Of di Real Rincon, Real Rincon. Esunnan ku ta sigui nos riba nos plataformanan di televishon, bo por mira e golnan di Real den momentonan aki, mientras tanto nan ta atendiendo ku e hungador Serous. ku ta lesioná riba tereno. Aki nos ta mira e di dos gol ku kaminda Arton ta dominá bunita ku pechu i skor su gol pa hasi e partido 2-0. E da golnan aki tur ta di multiposto Shiba. Bo mester a pasa na multiposto Shiba bo por mira e golnan aki. E kopia dje golnan bo ta haña na multiposto Shiba. Otro e di tres gol ta bini ora ku bo ta mira Arton ta laga e bala pasa bunita pa e hungador Arneman skor su di tres gol. Tambe tabata gol di multipos Toshiba. Asina bo ta disfruta di e e golnan awe di Real Rincon den e prome tempu. Asina. E golnan ta anotá, bo ta tin Lacey Pauletta, Arton Cecilia ku Van Andeman ta skor e golnan pa Real Rincon. Mientras ke Tubainan ta atendiendo ku e hungador Serraus. Nos a mira Cruz Cora tambe subi un un danki na hendenan di Cruz Cora ku semper ta aki den stadion pa kualke insidente ku sosode nan ta aktua mesora i nan ta ei mesora. Nan ta nan ta bai atendé ke hungador Serous ku ta parse ke e lekshon ta un poko grave. Kisas nan a manda hungador bai kalentá kaba, e ta pasa nos Guy van der Vaart ku nan a manda bai kalentá den e momentonan aki. Ta Guy van der Vaart si, nan ta manda Guy bai kalentá paso tal ves e hungador Serous no por bai kontinuá den e partido mas. Real dilanti 3-0 mientras Oloshi ta corriendo, llegando 33 minuut edad dje homber y kisas e arbitonan tambe para e Oloshi un rato pa asina nan atende ke hungador Serous. Esaki ta di kuater wega di buelta di seis. Pero aki nos ta bisa bo tambe ku djarason, djarason ta Juventus kontra ATC. Djarason, Juventus kontra? ATC on fire. Ahan, bo tende esei ta e portero di ATC. ATC on fire. Esei ta, bo tende stem di e portero di ATC. Bo bon así, no? Ah, bon. Ke tu bai atendiendo ke hungador Serraus? Awe nan, eh, Charita, awe nan lo bisa sigur no, Randy ta Real Rincon e ta. Ya, Randy ta Real Rincon Randy ta. E koi nan ta bai bisa sigur, pero Nan tin ku mira e kos, e realidat di e kos. Esun e ekipo ku ta tokando bon riba tereno awe, ku ta dunando bon futbòl, sigur ta Real Rincon. Tremendo Real Rincon, bo ta mira ku nan ta bon prepará, bon konsentrá pa e buèlta di seis aki. I nos ta keda bisa bo, kisas. tabata tin un ekipo ku ta miyon ku Real Rincon. Mi mira dos ekipo miyon ku Real Rincon den e kampionato aki. Ke men di, ku otro palabra, Real den final atrobe kontra ken si nos no sa. No, m'a bisa ku un vraagteken so tra. Real den final atrobe. Pero kontra ken si nos no sa. Mira na e hungador, na pasa riba ke hungador Serause, probablemente e no por bai, e no, e no ta bai sigui mas e wega. Ta kea di dolor y lomba, kier men di nan lo bai hasi un cambio sigur riba e hungador y probablemente ta Guy van der Vaart ta bai bira e hungador ku lo drenta na lugar di Hunter Serous Junior. Tur kos ta kla, e wega ta bai sigui. Real Rincon dilanti 3 pa nada. Real Rincon dilanti 3 pa nada riba ekipo di Uruguay. Aki den prome tempo. Bon publico awe tambe. Publico nan ta ahí. Hugada di fair play. Hugada di fair play. E wega ta bai sigui. Ah no, e wega ta ta hugada di handsbal. Caminda Leo Yanga ta saque bala, ta entregele na Robert Frans. E bala ta sigui drei riba yerba artificial yega riba e banda robes cerca Noni. Noni mas dilanti pa Arton. Arton back pa Noni. Tocando. Pase te patras. Robert Frans ta laga e bala sigui kore yega serka Yanga. Nan ekipo di Real Rincon den nan parti defensivo no tin preshon. Fácil nan ta sali ku e bala. Pase largo dilanti pa Van Anderman ku ta bai di atake riba e banda drechi. E kruse ta bin den área. Dominá akinan pa Levy. Levy pa Marta ku tiru! No. No, no pasó nada. Saque di gol pa Uruguay. Royer, eta dale bala dilanti. Cabeza aquí nan pa Arton. Arton buscando un jugador Lazy ku ta perde bala ku Fidanki ku ta bai den atake pa Uruguay. Su pase buskando Nino. Nino de Leeuw. E ta kita bin meimei tereno kambiando e bala bon pa Clara. Clara ta entreg'é na Pedro. Pedro buskando kompañer ta filtra e bala bunita pa Miki. Miki ta perde bala ku Papu Marta. Ora ke ta resulta tòg serka Fidanki di Uruguay. Fidanki tin ku laga e bala bai. Fidanki. Fidanki ta entregá e bala na Mendoza. Mendoza ta dominá. E ta entreg'el na Miki. Miki tin control dje bala. Miki avansando. E ta buscando e hungador Clara. Clara ta perde bala kinan cu Leo Yanga. Yanga avansando. E ta dal e bala dilanti domina pa Fidin, Fidanki. Akinan Levy ta pasa Lope kita bay laga Fidanki. Avansando. Perdiendo e bala cu Altamirano domina pa Fidanki. Fidanki yamando Danki entregando na Clara pa Rodriguez. Rodriguez ta e purba di distancia. E bala ta dal den curva di e defensa resulta den man di e portero Jonas. E oloshi ta gana. 38 minuut. Nos lo bai tin por lo menos un 4 pa 5 minuut di descuento. Adicional, ora cu nos yega 45, e prome 45 minuut. Avanzando equipo di Uruguay. Ora cu e bala ta resulta cerca Mendoza. Mendoza ta entreg'el na Miki ku ta pèrdè bala ku Santiago. Santiago den sírkulo sentral pa Leisy Pauletta ku ta kambi'é pa Van Anderman riba e banda drecha atakando ekipo di Real Rincon. Van Anderman purbando na teniendo e bala den tereno e no ta logra. Un bon pase ta bin pa Van Anderman pero e no por kontrolá e bala. Ora ku Uruguay awor ta bai kompletá nan di diesun hòmber riba tereno despues ku nan tabata dies. Nos a mira Guy van der Vaart ta drenta e partido na lugá di Hunter Seraus Junior. Altamirano pa Uruguay riba e banda drechi. Su pase filtra dilanti buscando Nino. Nan ta pusha Nino. Nino ta keda ku e bala. De Leeuw ta bai laga unu, pero e bala ta resulta serka Papu Marta. Arbitro no ta pito ora ku nan a tumba Nino. Atakando ekipo di Real Rincon ku Fabio Hirek. Riba e banda robes e ta bai krusa den area. Luigi ta domina. E ta sali ku e pase buscando kinan Pedro Rodriguez. Pedro ta kap lora bai riba su pia drechi. Entregando e bala mas dilanti. E ta e hungador Clara. Clara ta push'é dilanti pa Nino de Leeuw. Nino ta riba e banda drecha ta purba na bai laga e hungador Robo Frans. Nino ta sigui kore, Nino ta sigui kore, Nino ta sigui kore. E bala ta yega serka Guy van de Vaart ku ta entreg'é na Altamirano. Altamirano e ta kambi'é buskando Clara. E bala ta pika sali na e liña final e ta bira sake di gol na fabor di Real Rincon ku ta gana 3-0. Nos ta na 40 minuut. No laga e bira. Esei ta bos di un di e coachnan di ekipo di Real Rincon, Oliana. E di laga nan pa Dios. Djarason, djarason ta Ibis Rose kontra Alipio Gulu. ATC kontra Juventus, Juventus kontra ATC. Un saludo, saludo pa Balouchi. Balouchi de ahí. E siman ke programa ta Djarason Juventus kontra ATC, esei ta da pa Kopa FFB. I buelta di seis ta sigui djabièrnè tambe. E e. E e. Kandela den pipa Iron Rosario, Flamingo kontra e Kandelanan di Rincon, Vespo. Tur dos ta bin di un derota. Marta, e medio campo. Habiendo na banda drechi cu Santiago. Santiago tocando pa Robert. E parti defensivo. E ultimo homber cambiando pa e jugador cu ta Yanga. Avanzando, subiendo, Yanga cu su pase largo bon pa Noni na careda. Noni ta drentando, Noni ta cruza, e ta cape patras bunita. Aki e oportunidad t'ey drentando Levi! No pasó nada! Arbitro a pita. Nos mira jugada basta duro riba Levi. Nos mira ku nos tin e repetishon ei. Nos tin e? Nos wak ku nos tin repetishon pa nos mira e jugada. Basta fuerte. Levi a saka un tiro ku a pasa riba e lata horizontal. Bira sake di gol pa Uruguay. Nos wak e ripitishon. Ya nos ta mira kiko a pasa sigur sigur. Bon pase buta Levy ta drenta di nan y nan nos mira Luigi ta drenta. No, ta con e dos hungadornan a kore dal den otro. Nada, nada cosa. Ta gewoon e dos hungadornan a kore dal den otro. Saque di gol. Real dilanti 3-0 riba Uruguay. Esaki ta bos di Boneiru. E narracion ku ta sona te den bo kurason. Saludo pa Feliciano Piloto allá na studio. Feliciano ta drumi bueno. Ki mishi Feliciano drumi. Se drumi me ta drumi ku wowo abri. E bala domina pa Clara. Clara ta bien na lea banda. Pa Altamirano. Altamirano. Bala ta sali na banda ta bira saque di banda na favor di Real Rincon dilanti 3-0. Lacey Pauletta. Bala kita akinan pa Miki. Miki kap buscando un pase ku Luigi. Back pa Miki. Kita bom pa Arton. Arton ta bai di atake. Ta bai laga Luigi de área. Tiro! Portero! Ta traga bala. Tiro di esquina. E FJ6 a bai laga Luigi Cristian manera ta para manera stambe Luigi ta down. portero, awor e portero ta lesioná. Tiro di esquina pa equipo di Real Rincón. Mientras anda atendiendo que portero di Uruguay ku ta Royer. Parse e tiro di Arton. A dale portero basta duro. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7. Ke narashon ku ta yega te den bo kurason i nos por mira nos wak e transmishon ku ta yega pa kortesia di nos main sponsor Multipost Toshiba. Tambe nos tin nos otro sponsornan, nos kasnan komersial. Nos tin, nan ta bai duna 4 minuut adicional. Optica Class tambe. Mientras e partido ta bai continua, e terras ta dushi swa. E cruce de tiro di esquina, e cabezazo ta di Van Anneman, e ta sali, ta bon sali na e linea final, e ta bira saque di gol na favor di Uruguay cu ta perdi 3 pa nada. Nos tin Sheis Claudette tambe, caminda bo ta haña e pañanan deftig pa bo regalá e peikinan. Tambe nos tin Pastechi and More riba Malecon. Rosario BV tambe ta hunto cu nos. Nos tin Omiras Catering, tremendo. Little John Scooter, caminda bo por core dal bo bueltanan bunita asina aki rond Boneiru mira pa paisahenan masha bunita mes. Nos tin New Way Thai tambe, Catalaya para ketu, bar restaurant tambe ta hunto cu nos. Nos tin Pavo Real Lottery tambe Pump Station Rincon di Danny Christian. Avanzando ekipo di Real Rincon pa medio di e hungador Robo Frans mas dilante ta entreg'el na Levy cu ta haña Lazy Pauletta buscando Arton. Arton ta kap warda bunita pa Levy. Levy ta tira! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala! Tengo. E bala ta den gol! Real Rincon Levy! I esaki tambe ta di Multipost Toshiba! Levy ta score e gol pa haci e partido 4 pa nada na di 47 minuut. 45 plus, Real dilanti 4 pa nada riba ekipo di Uruguay. Tremendo futbol nos ta mira di parti di ekipo di Real Rincon. Ku ta domina e wega kompleto riba ekipo di Uruguay. Tokenan bunita nos ta mirando di parti di ekipo di Real Rincon. Luigi Cristian, e kapitan. E ta buscando Clara, matando e bala cu pecho, ta bay den avance. E tin cu laga e bala bay. Su pase largo ta bounce, coriendo inante otro ruman Clara, pero e no ta bay yega e bala, e bala ta sali na e linea final, e ta bira tirro. Saque di gol na favor di ekipo di Real Rincon cu ta gana cuater pa nada. Saludo pa Julius Yanga. Fanatico grandi dje team na Fabio Ire ke pase buta bon pa Arton na careda. Atacando Real un bia mas den area grandi. E bala ta den man dje portero Royer. E bala domina pa Miki. Mei mei hañando Rodriguez. Pedro pa Clara. Clara ta clare dilanti cu Gozan ta tene un ador arbitro no ta pita. Bala ta resulta cerca Jonas, e portero di Real Rincon ta entreguele na Robert Frans Pitazo. Final. Final di e prome 45 minuut. Caminda Real demostrando un futbol. Hopi vistoso ku bunita pasenan, kambio di bala di panorama, diagonal riba tereno, tokenan chikitu. Asta nos ta mira e show di futbòl di parti di Real Rincon awe riba ekipo di Uruguay. Esei ta pone ku nan ta dilanti kuater pa nada. Nos ta bai pa nos kasnan komersial i djis nos ta bèk aki den Stadion Antonio Trinidad ku mas di e partido Real Rincon kontra Uruguay. Studio. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn, yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Ratu ratu. Tur loke ku ami ke tin Niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin eh. Tur loke ku ami ke tin Niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin eh. Laga nan fan tanto sinta mira Real sea bo ta love nigga bo ta hate Gradisi Jah for another day Tin bien cu ta falta pero toch ta ok No faya cay den trampa No baca bes maske kico pasa Tin ta pinta bon tin ta pinta straño Bo tin cu distingui e bon for dje malo Ta hopi duro mi ta lucha pa mi tin mi conan Cos ta serio no ta preta tanto set y buta Ke tu bay di focus si bo bin cu mente hopeless Un bes nos ta hala pia bay hocus pocus Koy koy midi circle chiki Tanto be m'a cay pero toch ta sigui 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 Tanto be m'a cay anto sigui Hasta den bashi m'a keda primi Control alt delete pa mi sigui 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 Si bo ke bo keda tras m'a sigui. Tur loke ku ami ke tin Niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin Yeah, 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 yeah. Nan ta puntra unda wiwi ta, wiwi ta Tur hende ta keda puntra pa, puntra pa, puntra pa Puntra unda wiwi ta, niun hende no sa Subi riba Insta pa bo sa unda wiwi ta Tur loke ku mi tin den mi mente, eh Niun hende no ke ni purba kompronde Paso nan no sa kon medita Pa sinta mira realisa tur loke ku nan Mente ta pinta den nan bista pa asina nan por mira tur loke nan ta Yeah eh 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 Paso niun hende no ke mira tur loke ku nan mester mira Tur loke ku mi ta purba bisa pa bo mira Ta pa asina bo por bira Biba e bida ku bo tin gana di bira Biba felisidat ta tur dia Tur loke ku ami ke tin Niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin eh. Tur loke ku ami ke tin Niun hende no por bin bisa mi ku mi no por ni tin Mi a lucha hopi duru pa tin tur loke ku ami ta ke pa asina ami por tin eh. Bon kere Den mi man el a name El a bisa mi no bai sin chikoti Tin yen bestia pisa Paraná. Piskadó, piskadó, yo laga laman ta bon awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Tres kili korkoti me ta bon, tortiguita yena frita bashi. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. Mainta ta mi ta lanta solo mi por bai sunko awe. Piskadó, yo laga laman ta bon awe. kabes Olanan ta subi subi Olanan ta subi subi mama Mi ta rema mi so Poko poko ta navega mama Bati rema, bati rema Solo kompaña mi Mira na mulai, awe si ta yama yo Brasa kla pa hala liña, lo mi pa kohe Den fondo di laman m'a mira un pida karko M'a bai pa mi kue Ai rosea laga mi Mankayo te abri Djaluna djamar kurason ku mankayo kayo no ta tras Djaluna djamar kurason ku mankayo kayo no ta tras P'esei m'a mati nan ku chikoti Mi ta skapatoria we Ma nan ta tras Ai kayo ta hincha Ai pone nan na rudia Awe si ta awa Bestia Ta mi ta disidí ta komo ta gana Ku dies tiki media mi bo hasi nada Tata yeda mi Dios su misericordia Público público pa no por kome we Mas mango fresco Kayo panchi te grita Tolpin Sostene mi rema pa mi Hasta carga. Esei man mati nan ku chikoti Un diskapatoria we Ma nan ta traha Kai kayo ta hincha Ai pone nan na rudia Awe si ta awa Bestia Kami man kohe ta e ku chikoti Ku dies pin i media mi bo hasi nada Tata e ta mi Dios ku misericordia Público público pa no bo kome we Mas mango fresco Kayo panchi te grita Tolpin Sostene mi rema pa mi Hasta carga. Mankayo pa trata ta nung gulaga mi na kaya Pone mankayo Mankayo buta pa hasi bo. Story, esaki ta mi gedu story E ta cruel mi ta worry Esaki ta mi gedu story This is the remix Story, esaki ta mi gedu story. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil, ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, Bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer oficial di Nissan y Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di auto pa ofrece. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos y e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks y e ultimo modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por acudi pa reparacion y servicio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria dos. Ok, nos ta back aki den stadion Antonio Trinidad pa bai trece di dos parti dje encuentro, e partido entre Uruguay y tambe equipo di Real Rincon. Real de Rincon dilanti 4 pa nada pa abo que drenta den sintonia awor di Bos di Boneiro. E dos equiponan ta ya riba tereno caba. Um, Real Rincon preparando un cambio aki cu ta Jairo Clarenda ta bai drenta, el chiquitin Jairo Clarenda ta bai drenta e partido. La nos mira ken parce nos cu te hungador Levy por ta ta abandona. So nos a mira Levy cu um, algo mará na pia ei cu eis. Mi ta kere lo na su rodia que mi ta kere que lo no ta bai sigui mas den e encuentro y nan ta manda Jairo Clarenda pa asina tuma e posicion di Levy Riba tereno, Real Rincon dilanti 4 pa nada. Di otro un banda, nos tin dos cambio tambe nos a mira den e equipo di Uruguay. Nos a mira Balochi ta drenta y tambe um, Pe Pedro. Pedro tambe drenta. Bo tin dos Pedro riba tereno pa equipo di Uruguay. Y pitazo di arbitro, bala comienza a draai riba hierba artificial na nombre di James Pablo Kroon. Ora cu aki nan, e jugador Clara ke bala. E ta toca mei mei den círculo central pa Miki. Miki entregando na Mendoza. Mendoza pa e otro un Clara atacando equipo di Uruguay den di dos tempo aki. Ora cu E bala ta resulta den e parti defensivo di Real Rincon. E ta yega cerca e portero Jonas cu ta remente dilanti, domina pa Pedro cu ta lope den laira. E hungador Guy van der Vaart ta buscando e bala, rechazo ta bini, e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Uruguay cu ta tras 4 pa nada. Nos ta den di dos tempo. Nos ta den di dos tempo. Luigi Crencian den parti central. Cambiando e bala. Saca di banda pa Real Rincon. Lacey Pauletta ta domina. Lacey tocando un poco para atrás pa Yanga. Yanga ta hallando un jugador Frans, Robert Frans. Hisando cara wak, filtrando e bala pa Van Arneman. Van Arneman perdiendo e bala kinan cu Mickey Valenzuela. Valenzuela tocando cu Pedro. Pedro entregando na Mendoza ku ta rechasá manda dilanti. Dominá, kitá di kabesa kinan pa e hungador Robo Frans atakando ekipo di Uruguay. Ora ku Guy van der Vaart no por kontrolá Peru, Pedro! Pedro ku un tiru lastrá e ta dale den kurpa di Yanga. Bala ku ta resultá serka Lacey Pauletta ku no por dominá. Kitá kinan pa Balochi. Bo dominá pa Pedro. Pedro ta bie riba e banda drechi muchu duru pa Altamirano. E bala ta sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon ku ta gana kuater pa nada. Nos ta yegando dos minuut di e di dos tempu. Balochi ta kòp. Dominá pa Guy van der Vaart. Guy ta purba na bai laga Yanga. Yanga ta kita e bala bon, e ta entreg'el na Robo Frans ku trankilidat bèk pa Yanga. Yanga kòrtiku pa Noni. Noni entregando e bèk na Yanga. Yanga yangando, entregando na Noni. Noni mas dilanti, e ta but'el pa Irek. Irek ta pèrdè e bala ora ku Pedro ta dominá. Pedro Rodriguez pa Altamirano entregando na Clara. Clara bèk pa Clara. Clara ku un tiro! No pasó nada, sake di gol. Saque di gol. Robert Frans, parte defensivo. Mei mei pa Van Andeman den medio campo ta entregele na Jairo Clarenda. Jairo ta entrega Guy e bala di Uruguay. Guy ta dale den curva di Papu. Papu ta keda ke bala. Papu ta pushele kortiku. Clara ta kita e bala for di Papu. Clara ta sigui kore. E dos hungadornan ta topa otro. Ku ta Pedro, e ta entreg'é el kinan na Miki, Miki ta lag'é el pa Rodriguez, Pedro Rodriguez pa Mendoza bèk pa Pedro, Pedro ta bira, e ta haña Miki, Miki pa Pedro, Pedro pa Miki, nan ta tarda, kabesaso ta bini di Santiago, dominá pa Lacey Pauletta, un pase largu pa Arton kore, Arton ta kore, e portero Royer ta sali, Arton! Sake di banda, e portero a sali pa trese salbashon. E portero a sali pa trese salvacion. Saque di banda pa Uruguay. Luigi ta domina. Buscando Pedro. Van Arneman. Ora que tin un pitazo na favor di Uruguay. Nos ta jugando 4 minuut. Den di dos tempu, kuater pa Real, sero pa Uruguay. Pedro, su pase largo dilanti buscando otro un Pedro domina pa Guille, bala ta bounce llega cerca e portero Jonas. Jonas a saca e bala na banda pa Noni, Beaumont. Noni, Sando cara wak, mei mei tereno ta haña Marta den e parti medio campo. Cambiando riba e banda drechi pa Santiago. Santiago dilanti e tribuna principal ta kap e ta bai patras pa e hungador Robert Frans. Robert entregando na Papu. Papu bek pa Frans cu trankilidad ekipo di Real ta tocando den e parti defensivo. Filtrando e bala dilanti buscando Jairo Clarena pero nan ta perde e bala kinan cu e hungador Miki cu ta lagele pa Clara. Clara Coriendo, bayendo den atake pero akinan Santiago ta kita e bala limpi limpi. Santiago ta dale dilanti. Bala cu ta resulta arbitro ta pita na fabor di E ta pita na fabor di Real Rincon. Nos ta gana 5 minuut dia di dos tempo. Real dilanti 4 pa nada. Papu ke bala den su poder, e ta dale dilanti. Pedro ta purba na domina. Pedro ta entrega e bala na Arton Sicilia. Luigi ta pasa kita. Ah, kinan Hirek ta purba bai di atake. Hirek ta bai di atake. Ora ku Luigi ta kohe brasa, tiro ta bini! Karchi ta bai kai pa Luigi. Karchi el pa Luigi Christian ke kue Fabio Hirek brasa sin ke laga bai aki. Altamirano pa Uruguay. Altamirano. E ta buscando kinan Pedro. Pedro. Y Miki tenga pie que de que bala. Varano tambe ta bringa bala. Ora ku Altamirano ta keda kuné, ta kita un fo'i su kurpa, ta entreg'é bon pa Pedro Rodriguez. Pedro, su pase ta resultá serka Real Rincon. Papu Marta den parti mediocampo ku Jairo Clarenda ku ta entregá e bala na Santiago riba e banda drechi. Santiago ta kap bin patras pa Leisi Poliata ku ta habri pia laga e bala sigui kore pero no tin niun hungador di Real Rincon pa risibié. Pedro ta keda ku e bala, Pedro ta entreg'é na otro un Pedro, Pedro pa Pedro, Pedro ta keda ku e bala, Pedro ta entreg'é na Altamirano. Altamirano mas dilanti pa Guy van der Vaart. Guy van der Vaart ta perde e bala akinan pero Clara ta gana e bala. Clara ta bai cruza. Y bay otro un Clara cu ta cabeza! E portero ta drumi cu e bala! E narracion cu ta sona ta den bo curason. Bisa nos, bisa nos, bisa nos con bo ta e narracion. Con bo ta e sintonia. Con bo ta e imagennan. Ora cu e bala ta resulta den tereno di Uruguay e ta bounce yega cerca e portero Royer cu ta tene e bala den su gobi. Un saludo pa Iron Rosario, un tambe pa Tanchi Glenda cu ta scuchando tur ora. Tambe pendenan di Ambuana cu ta mirando Papu Marta un a bala. E cabesazo di Van Anneman pa Fabio Irek. E ta perde bala ku Miki. Miki ta entreg'el na Pedro. Pedro ta kap lora bunita riba su pia robes e ta entreg'el na Miki. Miki ta kana bai meimei tres un o dos su toke ta bini pa Pedro. E otro un Pedro. Pedro Dori entregando na Altamirano. Meimei pa Clara. Clara pa Pedro. Pedro pa Clara. No, kita p'e defensa di Real Rincon. Domina pa Altamirano. Buscando Miki. Miki ta kap. E ta biele na banda ku Mendoza. Riba e banda robes Mendoza ta bai krusa. E krusa ta bini área rechaso di Papu Marta. Domina pa Arton Sicilia. E bala buta abou pero Mendoza ta pasa kita. E tregele mesora na Luigi. Luigi pa Pedro. Pedro Rodriguez ta bia riba e banda drechi pa Altamirano. Altamirano di Uruguay ke bala den su poder e tin ku krusa e no ta krusa e ta kap e ta warda e ta entregele na Clara pero su pase no ta bon e ta sali na e liña final. E ta sali na liña final, sake di gol na fabor di Rincon ku ta dilanti 4 pa nada. I Olosha sigui kana. Nos tongando 53 minuut di wega. Yanga, Leo Marianga. E ta rechasá e bala dilanti te den tereno di Uruguay ta yega serka Luigi Crecian di Uruguay ku ta lope un tiki na banda buskando Mendoza e bala ta sali na banda na fabor na fabor di ekipo di Real Rincon. Robert tocando cu Santiago. Santiago ta tarda un poco e ta keda ke bala. Santiago, nan ta scoa pe Santiago. Di taconcito e bala kita, arbitro ta pita na favor di Real Rincon. E sore bala ta sigui drai riba yerba artificial. Na nomber di James Pablo Kroon, Papu Marta ta domina. E pase dilanti kita pa Mendoza. Domina pa Luigi. Luigi ta bai di atake pa Uruguay. Su toke buscando Guy van der Vaart, pero einan Robert ta pasa kita. E sora pa Arton. Su ruman ke bala ta entreg'el bunita pa Jairo Clarenda atacando ekipo di Real. Jairo ta cruza pero e bala kita pa Balouchi. Tiro di skina. Tiro di skina. Un saludo pa Patrick Mariano. Patrick, bo ta gozando dje wega? Sigur, sigur, Rene. Un bon publico tambe. Correcto, Patrick ta contento pasobra e publico ta responde bon na e wega nan. Tiro di skina pa Real Rincon, e cruce ta bini den area, penalti! Riba penalti bala, e bala kita di cabes bon. E ta domina pa Pedro. Pedro ta entreg'el dilanti na Guy van der Vaart. Guy ta domina. Guy tin ku lag'e bai. Guy ta kana bini. Su cruce dilanti. Bunita. Domina pa Noni di Real Rincon ta rechasa mesora dilanti. Saliendo Balouche. Balouche ta pone bala abou pa Altamirano. Alta ta kita bai riba e banda drechi. Alta ta entreg'el na Clara. Clara bek pa Altamirano. Bek pa Clara. Avansando ekipo di Uruguay. Nan no a entrega ainda. Ora ku Pedro ta e bala. Pedro ta tira den man dje portero. Rechaso di Yanga ta bini. Domina pa Balouchi di Uruguay. Uruguay a bin ku tur ku tin den e di dos tempo aki pero nan por yega na e gol ainda. Ki van der Vaart ta bai den atake. Rechaso di Fabio Irek. Awor ke si nos no ta mira Real Rincon ke wega ku nos ta mira na un den e prome tempo. Awor ke ta Uruguay ta dominando e partido. Nan ta buscando e gol cu nan no por yega na dje ainda. Mientras e portero, awor e bala di Dori a dal e portero basta duro na su parti, parti mas delicado di un de hombro. Aser Mercera bo a drumi kaba, bo ta lantá. Bo brother bai kunuku. E brother bai kunuku kaba. El a konta e kabritunan wak kuantu nan ta ku tur ta ei. Mendoza buscando Pedro di cabez. Miki ta domina. Miki ke bala den su poder. Entregando na hungador Pedro. Pedro pa Altamirano. Altamirano ta dal ire kuné pero Pedro ta bringa e bala bon. No, aki na Pedro ta laga e bala pasa bon. E tin entreg'el e mesora na Miki. Miki mei mei den buraku bon pa Clara. Clara riba su pia drobes e ta ka pone riba su pia drechi. E ta bolbe bira riba su pia robes. E ta kita bai riba su pia robes e ta bolbe ka pone riba su pia drechi pero kita pa Papu Marta. Awor ta Leisi Poleta. Leisi ta perde bala ku Altamirano. Altamirano entregando e bala na Pedro. Pedro pero ta perdiele ku ire pero Pedro ta sigui ataka e ta pusha e bala na banda. Sake di banda. Sake di banda pa ekipo di Real Rincon ku ta gana kuater pa nada. Anto Eloshi ta gana tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. 57 minuut nos tin di wega ku Real Rincon dilanti kuater pa nada. Esaki ta un tremendo wega. E bala ta tras serka Yanga. Yanga ta lope mand'é den tereno di Uruguay. Wardando e bala i nan ta balouche, ta kòp. E bala ta resultá serka Luigi ku tambe ta kòp. E ta resultá serka Varandeman ku tambe ta kòp. Luigi ta bolbe kòp. E bala ta resultá serka Mendoza. E si ta but'é lebou. E tin sa kara wak e pase largu dilanti buskando kinan Clara. Bala ku ta bons yega den man dje portero ku ta Jonas. Robert Frans ta ricibi e bala, e ta domina den su mes territorio den parti defensivo, e ta abri la banda cu Noni Beaumont. Noni ta lale dilanti den circulo central, e bala ta bons yega cerca Luigi, e capitan ta bay di atake, Luigi, Luigi, Luigi entregando na Pedro, Pedro ta entregele na Miki, Miki avanzando den parti medio campo, tin cu laga e bala bay, ta sigui cana bay, ta kap nan ta tumbele, tiro liber na favor di Uruguay. Uruguay haciendo e trabou cu Real Rincon tabata ta haci den e prome tempo. Awor aki Uruguay ta bezig ta haciendo e ta haciendo e pasenan, tocando, buscando pa yega na e gol di corta ventaha. Ora cu Uruguay ta prepara un cambio tambe. Mira Nicolas ta prepara pa drenta aki. Tiro liber na fabor di Uruguay cu ta perdi 4 pa nada. Tras e bala nos ta mira un clara, nos ta mira Pedro Rodriguez. Pedro, bo tin ku tene kuenta ku Pedro semper bai. Pedro Rodriguez, un di e korbadornan di tiru liber, pero e bala tirá pa un dje Claranan. Sake di gol, dikon nan ta laga Pedro tira? Neita ta perde bala. Van Aneman, Pedro tocando cortico. Bala que ta resulta cerca e jugador. Clara que ta perde bala kinan. Robo Frans tocando, abriendo bala cu Clarenda. Clarenda mas dilanti pa Santiago. Santiago cu tranquilidad back pa Clarenda. Clarenda ta capo area tin hungador riba dje ta bringa e bala atacando ekipo di Uruguay. Bi van der Vaart drentando einan ta Robo Frans pa trece salvacion. Ta rechasa e bala dilanti. Domina pa Luigi. Luigi ta keda cu e bala. E ta entrega el e bon pa Pedro. Pedro ta arma. Pedro ta arma cu tiro! E portero bon cu e bala den su gobi. Pedro Rodriguez. Pedro, bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon cerca Papu Marta. Avanzando Papu, e ta dale largo dilanti poniendo Arton na careda e portero Royer ta sali. Royer tin e bala den su gobi. Mesora e ta sakele pa Mendoza. Mendoza ta buta e bala abou tocando buscando kina Miki. Miki ta tocando patras pa Baluchi cu ta reminté un poco dilanti cu ta bons bay cay cerca e otro un Pedro. Pedro Dori pa Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ta entregele back na na Dori. Dori ta koriendo riba e banda drechi, drentando kinan Yanga ta drenta, e ta kopi e bala na banda, e ta bira sake di banda, Yanga ta kai duru riba su lomba. Yanga ta kai duru riba su lomba. Sake di banda na fabor di Uruguay. Sigur e cambionan di Uruguay a duna resultado, nan ta dunando resultado te na e momentonan aki den di dos tempo, mirando cu nan tin dominio di e bala, nan tin mas posicion di e bala den di dos mitar aki cu ekipo di Real Rincon. Un cambio a bin den e ekipo di Uruguay, nos a mira Nicolas a drenta na lugar di Pedro Rodriguez. Nan ta saca un medio campo manda un otro medio campo. Mientras tanto nan ta atendiendo cu e hungador tambe cu ta Yanga. E un Marianga ku despues ku a kòp e bala a kai un poko, no a kai bon riba su lomba. Nos tongando diesseis minuto di dos tempu. Diesseis minuto di dos tempu, kual ta mas o menos 66 minuto, no? Kuantu nos tin? No, 61 minuto nos tongando di wega. 61 minuto. E partido ta continua, bala ta bek den tereno. Guy van der Walt ta purba na domina den area grandi pero e ta perde e bala kinan. Atacando Guy ketu bai ke bala e ta entrega na Miki. Miki ta filtre bon den buraco pa Dori cu ta tira na banda. Pedro Dori ta saca un tiro na banda. Pedro ta keda lesioná. Nan ta pidi asistencia pa Pedro mesora. Leo tampoco no, Leo Marianga no por bai sigui den partido. Y nan manda Juliano Clarenda bai calenta, nos a mira Rutger Todey tambe calentando. Quiero me de ta bai tin un cambio na lugar di Leo Marianga djis aki rato. Ta Juliano Clarenda ta bai drenta na lugar di Leo Marianga. Juliano Clarenda, ex jugador di Uruguay tambe, no? Segun mi Juliano Clarenda ki su, su corazón ta bati, ma Uruguay ta bati besun eto. E wega ta bai continua cu un tiro liber na favor, saque di gol na favor di Saque di gol na favor di Real Rincon cu ta gana 4 pa nada. Aki den di dos tempo. Djarason ATC contra Juventus, 8 or di anochi. Bala Irek ta domina. E ta lagele pa Noni. Noni ta dale duro dilanti buscando Lacey Poleta, pero Nicolas ta pasa kop kita saque bala na banda. Saque di banda pa Real Rincon. Saludo pa Rayo Marton. Arton. Arton cambiando e bala. Bon. E ta e jugador Santiago. Santiago mei mei back pa Arton. Arton ta purba na bai den avance. Su pase den, eh, den man dje portero. Royer. Y un otro cambio ta bai tuma lugar den equipo di... No, ta, ta Juliano Clarena mes. Saludo pa Aníbal Clarenda. Aníbal Clarenda. Ta bai drenta. No, esaki ta Juliano. Da, oh. Jul ta drenta na lugar di Leo Marianga. Eh? Awor ta Rutger ta den, nan di Jul a drenta kwa Jul. Un tiro di Clara, ki ta bon, e ta resulta seca Pedro. E peliger ta ketu bai Pedro ta dale den curpa di Robert. Tiro di skina pa Uruguay. Uruguay a sali bon den di dos tempo ki nan ta buscando e gol di tur manera. Pero nan tin que cuater. Pa nan empatá sinku pa nan gana. Saludo pa Pedro, Fidanki. Tiro di eskina pa Uruguay. Miki ta cruza den area. Retkita kinan pa Juliano. Bala ta kai serka Nicolas. E ta resulta serka Lacey. Lacey, Lacey ta tarda ke bala. Lacey, Lacey, Lacey. E bala kita pa Miki. Miki, Miki pero Van Anneman ta gana e bala for di Miki. E ta bai dale bunita pa Jairo Clarena na karena e portero ta sali. Portero tin e bala. Mesora ta entreg'é na Luigi Crestian, e kapitan di Uruguay ta kambi'é pa Balouchi. Balouchi ta but'é riba e banda drechi pa Altamirano. Altamirano di sacar a wak, ta dale den curpa di Irek. Saque di banda pa Uruguay. Cuartico. Hirek ta pasa kita bala. Hirek ta baila Altamirano. Hirek ta sigui move. Riba su pia robes. E ta cruza lastra den area. Domina pa Luigi Cristian. Domina pa Luigi Cristian. Luigi tin espacio. Luigi ta dale bala dilanti buscando kinan Clara. E bala ta dale man di Noni. Handsbal na favor di Uruguay. Clara ta domina. Clara meimei dos hungador ta avansa. E ta entrega e bala bon den buraku pa Guy van der Vaart. Guy, Guy ta tira! Sin direccion na banda. Jul saliendo ke bala, entregando na Noni back pa Jul. Jul Clarenda. Jul. Su pase largo dilanti ta resulta ser ke portero Royer. Rutger Todey preparando pa drenta. Ayer nos a menciona nomber di Rutger Todey. Ta awe Rutger Todey ta hunga. Djabièrnè, djabièrnè nos a menciona nomber di Rutger Todey. Pero ta awe Rutger Todey ta hunga. Awe ta hunga. Royer tocando cu Luigi. Luigi, Luigi tardando un poco. Luigi, Luigi ta sigui bai. Arbitro ta pita. Tiro liber na favor di Uruguay. Ora cu tin un cambio ta bay tuma lugar de eh, seleccion di Real Rincon. Para Anneman ta sali, Rutger Todey ta drenta. Balouchi. Hañando Altamirano riba banda drechi. Altamirano buscando Clara. Clara ta lope bala dilanti. Pa Pedro. Pedro di taconcito pa Altamirano. Ki tapa Noni. Saque di banda pa Uruguay. Ora cu Clara ketu bai na suela aki. E ta bek riba pia. E bala domina pa Dori. Den area grandi. Na rand. Entregando na Altamirano ta domina. E tin cu cruza. E cruza ta bin di Altamirano. Kita di cabes pa Robo Frans. Buscando in bala einan ta Nicolas. Nicolas ta toca un poco patras pa Mendoza. Mendoza ta tarda un poco. E ta keda ke bala si. E ta sigui bai. E ta purba na sali. Bunita for di tres hungador mandando nan bai como pan sin sen. E pase ta bon pa Clara. Clara ta cruza. E cruza tambe ta bon. Domina akinan. Ay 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 otro un Clara no por a domina. Bala ta resulta cerca Miki. Pa Altamirano. Altamirano pa Van de Vaart. Back pa Altamirano. Altamirano riba e banda drechi. E ta warda un ratu. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Clara. Clara ta bira. E ta krus'é ku su pia robes dale den kurpa di Irek e ta entreg'el na Balouchi. Balouchi tin sa kara wak e ta wak e ta wak e tin keda e buraku bon pa Van de Vaart. Bon pa Miki. Miki ta lòp un ratu buskando kinan. E hungador Van de Vaart ta tira! No pasó nada. No pasó nada. Saque di gol pa Real Rincon ku ta gana 4 pa nada. Toloshi ta gana. Rabu ta riba, rabu ta bou. Kon ku bo bireta keda mesko. 6-9. Kos ku hopi hende gusta. Tantu hende hòmber gusta, hende muhé hòmber gusta. 6-9 y media atacando Real Rincón cu Arton Cecilia pase ta pa Irek oportunidad di gol Irek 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 ta tire bale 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 bala e bala ta den gol Multipost Toshiba Fabio Irek e ta di 6-9 70 minuut Shete sero minuut. Real Rincon ta bai riba 5 pa nada ku gol di Fabio Ire. Cambio den seleccion di Uruguay. Cambio pa Luigi Cresian. Ku ta entrega e banchi di kapitan na Miki Valenzuela. Dunando espasio. E gai aki su fam ta Welsu. E gai aki su fam ta Welsu, no? Welsu. Ta bai drenta na lugar di Luigi. Luigi Wilson ta bai drenta na lugar di Luigi Christian. E bala ta resulta cerca Altamirano. E ta kita bai meimei. Den su mes territorio entregando e bala na Miki. Miki awor den territorio di Real Rincon ta purba na bai. E tin Rutger tot den cerca dje. E ta keda ke bala. E tin ku laga e bala bai. Tocando patras pa Luigi. Wilsu. Wilsu ta entrega e bek na Miki. Miki entregando e bek na Wilsu. Wilsu ta kapo arra bunita ta bira bek. E bai bayendo mas patras pa Balouchi ku ta domina den parti defensivo ku ta biel e bek pa Luigi Wilsu. Wilsu ta dal e bala dilanti. E bala ta pasa resulta serka Jul. Jul Clarena ta entreg'el na Papu Marta. Marta ta but'el pa Santiago di Rea Rincon ku ta kana drenta den teritorio di Uruguay ku un pase largu pa pa Leisi Pauletta. E ta lag'é pa Rutger tot den. Rutger pa Irek. Riba e banda robes Irek ta dominá. E tin Wilsu. Riba dje e ta keda ku e bala. Luigi ta bai no! Sake di banda. E sake ta pa Noni. Noni ta perde bala ku Miki ku no por kontrolá sake di banda pa Real Rincon ku ta gana 5 pa nada. E cruza de área! Balouchi ta tarda un poco. Balouchi ta keda ke bala. E ta entreg'el na Altamirano. Altamirano Mas dilante ta dale den curva di Lazy Poliata pero Altamirano ta keda ke bala e ta toca el un poco dilanti pa Van de Vaart. Van de Vaart, Van de Vaart ta laga e bala bay pa Altamirano. Altamirano ora cu Jul, ora cu Jul sake di banda pa Real, domina pa Clara. Clara tin cu laga e bala bay, ta tarda un poco. E ta kabi riba su pia drechi, e ta entreg'el na Altamirano ku ta buskando Miki. Miki, su pase, ta pèrdí e bala kinan ora ku Leisi Poleta ta entreg'el na Hirek. Hirek ta kap bira lora bunita for di kara, e ta kap warda. E ta isa kara e ta wak. Tokando pa Leisi Poleta den parti medio kampo. E ta kambia e bala bon pa Jairo Clarenda. Clarenda ta dominá, e ta bira wak den su banda, e ta haña Papu. Papu ta ponel riba e banda drechi poniendo Santiago na kareda. Santiago ta dominá riba e banda drechi, e tin ku krusa. E no ta krusa, e ta kap e but'é riba su pia robes, e ta bin patras pa Jairo Clarenda. Jairo ta krusa! Dominá pa Fabio Irek e tiro! Na banda! E bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Crow. Curason pe hende. E domina pa Papu. Papu ta bute bala den circulo central abao entregando na Rutger Todey. Back pa Papu. Papu Marta. Hendenan di Ambuana ta goza ora Papu tin e bala den su poder. Entregando na Santiago. Santiago ta isa cara wak tocando patras pa Robert Frans. Cu tranquilidad e tambe ta domina cambiando e bala pa Jul. Jul ta domina ben entregele back na Robert Frans. Robert. Robert isa cara wak e ta bai ke pase largo poniendo Fabio Hirek na kareda. Riba e banda robes e ta domina. Fabio Hirek ta entregele na Rutger Todey. Tokando e muchanan di Rincon links rechts mei mei tereno pa Jairo Clarenda butando e pa Arton. Arton ta yega. Arton ta ku e bala. E bala sali, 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 bala sali. Un saludo. Un saludo pa Un saludo pa Juan Angela ku Golda. Allá den barrio di Noord Salinha. Ahorita nan yu homber ta tras di cámara. Nan ta siguiendo e partido via pantalla grandi. Hom. Juan Angela bati bon man aplaudie. Ora ku Altamirano tin e bala. E ta entreg'ele na Wilsu. Uruguay. Altamirano. Subiendo Altamirano. Pa Pedro. Esei ta Pedro Dori, hañando Nicolas. Nicolas ta kita bai. E tin ku laga e bala bai pa Mendoza. Riba e banda robes. Mendoza. E ta hañando e otro un Clara. Clara ta bin bek pa Mendoza. Bek pa Clara. Poniendo Clara na kareda. Koriendo Gui. Pero kita akinan bon p'e defensa. E bala dominá. Un pase ku nan ta dal den kurpa di Papu Marta drentando fuerte nan te hungador Juliano. Mister Jul Clarenda. Jul Clarenda, Mister Jul. Jul ke pia di stoel. No, no worry, ta mi primo Jul town. Saque de gol para Real Rincón que gana 5 pa nada. Robert Frans. Entregando e bala na Santiago. Tocando mas dilanti pa Rutgers. Today ta lagando pa Clarenda. Clarenda ta laga e bala pa e hungador Santiago. Santiago pa Lacey Pauletta ku ta entreg'é na Marta. Tocando e muchanan di Real Rincon bia mas. Fu Fabio Ire ku ta butando Noni na kareda. Noni ta riba e banda robes e ta cruza. E cruza ta den area. Rechazo di Balochi. Domina pa Fabio Ire. Entregando na Lacey Pauletta. Bek pa Ire. Ire ta perde bala kinan ku Miki. Miki. Miki ta trece trankilidad pa ekipo di Uruguay ku ta perdi. Uruguay ku ta pèrdí sinku pa nada. E pase bon butá akinan pa Clara. Clara ta kita bai. E ta kap warda bunita. E tin ku laga e bala bai. E ta dominá. E ta entreg'é na Miki. Miki ta kapitan dje ekipo di Uruguay na e momentunan aki ku ta entreg'é na e hungador Altamirano. Altamirano poniendo Clara na kareda, poniendo Clara na kareda. Riba e banda drechi Clara ta dominá e bala. E ta hisa kara, e ta wak e tin kompañé. E ta but'é riba su pia robes. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bala bai bon kinan pa Nicolas. Nicolas ta drentando den area. Nicolas ta kita un tiro di dor i e portero ta traga e bala. Dominá pa Clarenda. Entregando na Rutger Todey awor e ritmo ta pa Real Rincon. Clarenda ta pasa kita bai, pero e ta perde bala ku Guy van der Vaart. Mesora Miki tin e bala den su poder. Miki, Miki tambe ta perde bala kinan ku e hungador Santiago pero e ta keda ku e bala. E ta bolbe bira riba su pia robes. E tin ku laga e bala bai. E ta laga e bai pa Mendoza. Mendoza ta krusa. E krusa ta bon den area rechaso di Noni. Domina ku pechu pa Balouchi. Koriendo kinan ta Arton. Arton! Arton! Balouchi ta tene Arton. Asina pa kabe hugada. Karchi hel ta bai kai pa kenki? Nos mira ken ta bai a karchi hel. Karchi hel ta kai pa Jairo Clarenda. Mendoza, Mendoza nga karchi no? Ken a karchi? Juan Mendoza ta karchi. Mendoza ta karchi el pa Uruguay. Robert pa Santiago. Santiago mei mei tereno den circulo central. Papu Marta cambiando riba banda robes e ta Noni. E parte izquierda Noni ta cruza. Kita bon di cabeza pa Balouchi. Domina pa Mendoza. Mendoza cu Santiago. Santiago ta gana e bala. Santiago, no ta tumba Santiago. No, saque di banda na indica pa Uruguay. Miki ke bala pa Mendoza. Mendoza mei mei bon pa Guy van der Vaart. Guy entregando e bek na Mendoza. Mendoza pa Miki. Miki trahando ke bala e ta tokele pa tras. Rechazo ta bin di Balouchi. Domina pa Clarenda. Mata con pecho poniendo e bala abou. Clarenda entregando na Santiago. Santiago den circulo central ta haña Marta. Marta pa Clarenda ku ta toka mas pa tras pa Robert Frans. Robert habriendo e bala riba e banda robes ku Jul. Jul, Jul entregando e bala na. E bala ta pasa bai laga Robert yega cerca Clarenda. Back pa Robert. Robert isando cara wak ta bai ke pase largo. Poniendo un corredor na carrera. E portero ta sali, portero ta sali ke bala. Royer tin e bala den su control. Ora ku nan a pone Santiago na kareda, bala ta kabesá akinan pa Clarende ta bons yega serka Arton. Arton ta isa kara wak e ta trese trankilidat e ta krusa. E krusa ta bin den área e bala ku ta kai serka Hirik. Hirik por biendo e bala e ta tene e bala den tereno bon. E ta isa kara wak e ta un kompañé e ta but'el e bon pa Papu Marta pero e ta bai laga Papu i resultá serka Altamirano di Uruguay. Mei mei tereno e ta haña Miki. Miki ta den sirkulo sentral mesora e ta poniendo Mendoza na kareda. Mendoza ta kore, Mendoza ta kore, Mendoza ta yega e bala. E tin e hungador Robert Frans riba dje. Mendoza, Mendoza, Mendoza! Mendoza ta keda keda Mendoza, Mendoza, Mendoza ke bala ke Dubai Guy van der Vaart ta yega haña e bala bon. Arbitro no ta pita, e bala ta sigui. E ta e ta serka e muchanan di Real Rincon dominando Jairo Clarenda. E ta hañando kinan Lacey Pauletta pa Rutger Todey. Todey ta bira buskando un kompañé. E tin sa kara wak. E ta bira kara den su banda e tin hire pero e no ta duna hire ki bala e ta bai bek pa Clarenda. Clarenda ta entreg'el e bek na Todey. Todey tin sa kara wak buskando un kompañé. E ta hañando Arton. Arton ta buta e bala bon den buraku pa Clarenda. Den área grandi e tiru den man dje portero. Davion Mercera ta prepara pa bai drenta e partido. Miki. Miki. 81 minuut, 5 pa nada, Real Rincon. Mendoza ke cruce, bon cambia pa Altamirano. Riba e banda drechi su so ta ricibi. E ta tarda un poco, e ta kita bay laga Irek. E ta entrega el awor na e hungador Pedro. Pedro, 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 Pedro ta perde e bala. Rutger Todey dominando pa Real Rincon. Mas dilanti pa Arton. Kita pa Balochi. E ta kai bek serka Rutger Todey. E ta dale den kurpa di hungador. E ta bira handsbal na fabor. Handsbal na fabor di Real Rincon. Ku ta bai tin dos kambio. Un, un kambio. Ken ta bai sali? Papo Marta, no? Ken ta bai sali? Ta Lazy? No ta Lazy? Uh, nos ta mira Burgas ta drenta pa Uruguay na lugar di un dje Clara nan. Y di parti Real Rincon Lazy Pauleta ta sali pa duna espacio na Davion Mercera ta drenta e partido. Komodamente Real Rincon gana 5 nada di Uruguay. Uruguay ta risibi nan di dos derota awe, kual ta hasi e kos un tiki mas difisil pasobra Real ta keda ku dos wega mas bai, un kontra Flamingo i un kontra Vespo. Si, tres wega mas. Ya. Nan tin Estrella tambe. E man di, ya digo bin fuerte den e otro tres partidonan. Atacando Real Rincon, Mercera, Davion. Entregando e bala na Santiago, ku ta bai kana bien, e ta bin mei mei tereno, bon pa Clarenda. Clarenda pa Papo, alto largo y leu. Batazo grande, ayo. Saque di gol. Balochi. Balochi ta lesioná hoy. Balochi ta ahí, Balochi ta ahí. Saque de gol na favor di equipo di Uruguay ku ta perdí 5 nada. Wilsu. Wilsu pa Royer. Royer di kula ke bala bai tal weje. Na banda saque di banda pa Real Rincon. Olocha kana. 84 minuut. 84 minuut. Robo Frans ke bala den su poder. Su pase dilanti pa Arton. Arton ta laga e bala sigui kore. Nan ta tene Clarenda. Karchi tin ku kai akinan. Tiro liber pa Real Rincon. Tiro liber pa Real Rincon. Tras de bala ta Arton. Arton Sicilia. Olosha llega 85 minuut. Preparando e tiro den barera. Saque di banda na favor di Real Rincon. E bala back den terreno. E cruce ta bini. Uruguay ta sali den atake. Nan ta bai den atake. E bala ta serka un dje Clara nan. E ta resulta serka Miki. Miki ta toka ku Mendoza. Mendoza di sa kara wak. E ta dal e bala dilanti buskando Guy van der Vaart ku ta purba domina ku pecho pero kinan Jul ta entrega e bala na Jonas ku ta rechasa saka na banda. Sake di banda na fabor di Real Rincon. Gana 5 pa nada. Djarason! ATC kontra Juventus. Juventus di Vacation Baca Bernabela ta enfrenta ATC. E bala ta serka Guy van der Vaart. Patras pa Mendoza. Mendoza ta perde bala aki na atakando ekipo di Real Rincon ku Arton Cecilia. Arton ta krusa, e ta lastra e bala, bala domina pa Welsu. Welsu, e ta kita bai laga Davion. Welsu, ke tu bai ke bala. Welsu, tin ku laga e bala bai, tin kele bon den buraku pa Altamirano. Altamirano ta haña e hungador Guy van der Vaart ku ta lag'el pa Nicolas ku ta buskando Miki. Miki tin kòntròl dje bala. Miki ta lora bèk. E tin ku laga e bala bai pa Mendoza riba e banda robes. E parti iskierdo. Mendoza ta avansá poko poko. E ta lastr'é dilanti pa Guy van der Vaart pa Miki. Miki, Miki ta filtra e bala ku ta lora yega te serka e portero Jonas. 5 pa Uruguay, no, pa Real. 5 pa Real, 0 pa Uruguay. 87 minuut. Jonas ta entrega e bala na Robert Frans, ku ta dale duro dilanti. Tin un pushamentu ei, dice Mendoza. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Today. E bala ta cerca Noni. Riba e banda robes ku ta bai cruza. Cruza ta bon den area. Kita di cabes bon pa Balochi. Domina pa Marta. Ta entreg'el na Today. Today ta Lope dilanti kita pa ku cabes. Mendoza ta keda ku e bala. E ta rechasa. E bala ta resulta cerca Clara. Clara ta perde e bala ku Clarenda. Domina pa Arton. Arton ta buta e bala abou. E ta but'e riba e banda drechi. Einan e hungador ta koriendo, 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 e ta dominá bon, e tin ku krusa, e tin ku krusa, e tin ku krusa, e ta krusa, pero e ta entreg'el na Miki di Uruguay ku ta dal e pase largu dilanti pa Guy van der Vaart, atakando Uruguay buskando e gol di honor, Guy van der Vaart, Guy van der Vaart, su pase ta pa Pedro, Pedro ta tira, altu riba e lata. Clarenda, Jairo Clarenda, pa Robert Frans. Uruguay hay un oportunidad nan probecha di dje. E bala cambia pa Noni. Noni ta tene bala den tereno. E ta entreg'el na Jul. Jul tocando cu Hirek. Hirek ta avansa riba e banda robes. E ta bay cambi'e completamente. Bon pa Arton. Arton no ta yega e bala. E bala ta bay laga Arton. No, e ta wega esaki pa for stadion tambe. 89 minutos tungando Real Rincón 5. Uruguay 0. Nan ta pidi karchi pa e hungador Arton ora ke la weg e bala. Laña karchi, laña karchi. Arton Cecilia ta karchi ora ke la weg e bala manda den kunuku. El a manda e bala den kunuku, mi ke el a dal un kabritu mata ahí atras. Mira aquí, ahora que tin un discusión en stadion aquí pa cuenti bala. Wa bala wo. Container di bala bin ku connect. Discusión ta ken ta paga bala. Tiro di Arton! Oportunidad! E keeper den di dos oportunidad tambe ta gana e bala. 90 yega riba nos oloshi. Nos wak cuanto minuut adicional nan ta bay duna. Nos bay wak cuanto minuut adicional. Dos minuut adicional nan ta bay duna. E bala ta cerca Nicolas. Nicolas ta cambia riba e banda drechi. E ta haya Altamirano di Uruguay. Altamirano tin cu entreg'el na Burgas. Burgas. Burgas ta bay. E ta cambia bala bon buscando Pedro. Nan ta tumba Pedro. Tiro liber. Tiro liber pa ekipo di Uruguay den minuutnan final aki. Nos wak ken ta bai tira aki. Nan ta lag'e pa Burgas. Burgas. Reggie Abraham tras de bala. Burgas. Barrera di 1, 2, 3 homo forma. Pa Real Rincon ku ta gana 5 pa nada. Wardando pitazo di Ash. Burgas ta kla. Burgas ta bini ki tiro. Alto largo y leu. Burgas ta dale bala ki men kore ta bati oron den softball. Saque di gol. 91 minuut, no sé, un minuut mas pa bai aki. 10 minuut adicional. Clarenda. Clarenda pa jugador. Santiago, su pase ta malo pa Miki. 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 Miki, ke tu bai? Tin ku laga e bala bai. Minuut nan ta bai, Miki. Si bo ke hinka gol, bo tin ku hasi algu si. Anke ta den causa perdi. Nicolas tin e bala. E arbitro ta wak oloshi. E bala ta yega serka di Altamirano ku tin ku krusa. Altamirano, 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 Altamirano! Pa Nicolas. Nicolas ta buskando Mendoza. Mendoza, Mendoza ta buska e hungador Clara. Perdiendo e bala, atakando! Real Rincon ku Arton Sicilia. Arton ta bai laga Clara. Arton ta den area tiro. No, nada! Arton a duna Davion Mercera un bala den panchi. El a duna e piská den panchi. Tur kos ta den man dje arbitro Ash. El a wak soloshi, el a kana bin mete lijn pasobra e wega ta kaba. Guy van der Vaart. E ta entrega el na Miki. Miki, e pase ta resulta serka Santiago. Bek pa Arton. Arton ta bai den atake. E ta bai laga Nicolas. E ta bai tiru, lastra na banda. Sake di gol. E sake di gol na favor di Uruguay ku ta perdi 5-0. Tot tur kos te kaba aki. Miki. Miki na banda pa Wilsu. Wilsu pa Altamirano. Altamirano. E ta dale bunita. Bom pa Pedro. E no ta offside. Pedro. Pero bandera bai laire aki. Final. Offside. Pedro den posicion adelantá. Segun mi árbitro aki tambe ta gozando dje wega. E pase pa Rutger Todey. Rutger avanzando. Pase butá. Butá Arton na carrera. E bala ta resulta seca. Awor si el a caba. Awor si el a caba. El a caba. Real ta bay 6 punto. Cómodamente. Uruguay ta keda cu 0 punto. Faltando 3 wega. Djarason. Djarason, Djarason, Djarason ta Juventus kontra ATC. Alipio Gulu kontra Ibis Rouse. Esaki ta bai bira nos transmishon djawe. Tremendo wega awe, sigur pa disfruta di dje. Real Rincon hunga tremendo futbol awe. Den di dos mitar Uruguay a manera lanta fe soño pero nan no yega n'e gol. Pero Esei resultado ta ku Real Rincon ta bai kas ku e tres puntonan, anto nos tambe ta bai kas serando nos transmishon. Nos ta bai bisa Charit da Silva piloto, Mister Marquinhos take over. Multipos Boneiru. awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Fundashon Wega di Number Boneiru ta selebrando 30 aña di eksistensia i ta parti bòshi premio! Pa partisipá ta super fásil. Ora bo kumpra sinku dòler òf mas di number, bo ta haña un kupòn. Yen'é, tir'é den buzon i kla ta! Bo ta den telefòn selular, iPad, laptop, plaka kèsh i esei no ta tur kos, un outo Nissan Kicks nobo nobo! Bo ta riba diesocho aña? Kumpra bo number pa bo tambe ta den! Hahaai! Ami ta den! Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, Yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2.